12 þá bara byrjum við og svo bara dettur fólk inn og, og hérna hlustar. Já, klukkan án 12. Okay, ég ætla að fara úr mynd og, og fyrir ykkur sem eru að hlusta þá ætla ég að mjúta alla þannig að þið þurfið að ef þið viljið segja eitthvað eða, eða hérna, hafi einhverja athugasemdir þá vitið þið af hendinni hérna uppi í, í Teams þar sem ég geti rétt upp hend og, og spurt þegar að fyrirlesturinn er, er búinn. Þannig að Ólafur Andri, gjörðu þið svo vel. Robert, takk fyrir það. Ég ætla að byrja aðeins á því að kynna mig. Ég heiti Ólafur Andri. Þú hefur mjútað þig, Ólafur. Já, já. Ólafur. Já, þú mjútaðar alla. þá byrja ég bara búið nýtt og, og hérna kynni sjálf á mig. Ég heiti Ólafur Andri Ragnarsson og ég kennari við Háskólinn í Reykjavík. Og ég hef starfað mjög lengi í tæknibransanum, stofnað fyrirtæki eins og margmiljón betver og er núna aðal í stjórnum fyrirtækja, er hérna til dæmis Solid Cloud stjórn þar og fleiri fyrirtækjum. Og í raun og veru það sem ég vinn við í raun og veru í dag er bara fjallum tækni, halda fyrirlestur tækni, námskeiðum tækni og, og bara svona almenna tækni þróun. Og ég hérna skrifaði reyndar tækni sem ég ætla að byrja því að plugga hérna. Fjórða innbyltingin, innvæðingar og áhrif á samfélög, þetta er sem sagt bók sem ég skrifaði og kom út í fyrra. Og ýmislegt af því sem ég er að fara að fjalla hérna núna er, er einmitt í þessari bók. Og síðan ætla ég líka að tala aðeins um framtíðina, það er ýmislegt sem að við sjáum á næstu árum og áratugum. En það kannski byrja á þessu til að afgreiða það í eitt skipti fyrir öll. Ég fór í hérna viðtal í upphafi árs til að tala um árið 2020 og ég var rosalega bjartsýnn. Allt færi hérna eins og væri að það er frábært ár, en þegar allt er að ganga vel þá kannski yfir sést eitthvað, en allavega ég ætla ekki að tala meir um þetta í, í dag. En það sem að menn tala um er það að við munum sjá á næsta árum alveg svaklega breytingar út af tækniframförum og það er ekkit að minnka þrátt fyrir veirufaraldur, það er að aukast á einhverjum sviðum með eitthvað er, en menn tala að við munum sjá meiri breytingar næstu áratugum heldur við séð undanfarin áratuga og við höfum nú farið í gegnum ýmislegt á síðastliðunum 200-300 árum eins og þeim segilega innbyltingu sem að menn þekkja nú síðan seinni innbyltinguna og þessi innbylting sem að eða upplýsingatækni byltingin sem að er svona þessi bylting sem að var frá miðri 2000 öldunni fram undir það sem að við erum að upplifa núna og núna er sem sagt það sem við kallum fjórða innbyltingin og ef að menn vilja vita hvenær byrjaði nú eiginlega þessi fjórða innbylting þá veit það engin en einhverjir fræðingar munu skrifa bækur það og búa til einhverja sögu. En ég er með mína sögu og hún er þú að þetta hefur byrjað í hérna, San Francisco 2007, þið munið til því ári, þá var það, það var nú fjandi skemmtilegt ár, það var árið eftir sem var kannski vera. En þetta, þarna fór Steve Jobs á Macworld og, og kynnti þennan ágæta snjallsíma til leiks og snjallsímin hefur nú breytt algjörlega lífi okkar og núna er hann hins vegar kominn á þann stað að hann er svona eiginlega hérna orðin svona bara eitthvað sem allir eru með. En þetta er byltingatækni, gjörbreytt heiminum, þetta er öflug tölva sem að hefur hérna skapað rosalega mikinn grunn af þessum tækniframförum sem við förum að sjá í framtíðinni. En bara svo maður setja þetta í samhengi, ef við berum saman til þessu vél frá 1965 sem er svona upphaf þriðju innbyltingarinnar, þá er náttúrulega risastór vél og eitthvað sem að við erum með í vasanum, allir eru með í vasanum, úlingar og allir. Og munurinn á þessu er að snjaldsíminn sem við erum með, hann er 20.000 milljón sinnum hraðvirkari og með fullt af öðrum eiginleikum sem að voru ekki tölvum í gána þetta. Þetta er bara allt annað tæki að geta að bera þetta saman. En heimurinn er dag þannig að það eru 4 milljarðar snjaldsíma í heiminum, sennilega meira. Og það eru 8 milljarðar eða 9 milljarðar síma, en snjaldsímar eru hérna, mjög margir og fólk snertir síma sinn 2617 sinnum á dag, þannig að þetta er tæki sem hefur held tekið okkur gjörsamlega.
En snjallsíminn er í dag kominn á þann stað að hann er eiginlega þroskaður. Vörur þróast eftir þessu tæknistigi. Það fer frá hugmynd upp í það að verða eitthvað sem er þroskað. Og snjallsíminn er núna kominn hann upp í iPhone 12. Hann kemur út setna í dag, gerir ég ráð fyrir. Það var alltaf einhver fréttir það og það sem einsinu var frumstætt, það verður bara betra og betra og síðan staðan að þá verður að grunnur fyrir næstu byltingu og snjallsíminn er í raunum voru orðin grunnur fyrir næstu byltingar og er byrjað þar á því og eiginlega einu framfærinnar í snjallsímanum í dag er í myndavélinni ef eitthvað er sko. En það eitt annað sem maður mætti nefna líka gerðist í svipaleiti og er svona grunnurinn af fjórðu innbyltingun og það er skýjaþjónustunnar. 2007 þá fór Amazon með Amazon Web Service í loftið. Það tók engin eftir því, það tók mörg ár fyrir fólk að taka eftir því en þetta er í dag er þetta aðal tekjulind Amazon. Það er að selja vefhýsingu. En fyrir 10 árum þá skrifu grein sem sagði að hugbúnaðurinn er að éta heiminn og þetta er hugbúnaðbylting, fjórðu innbyltingin og núna er hugbúnaðurinn búin að naga sig inn í heiminn og hann á eftir að taka mjög mikið af fyrirtækjum og við hefum eftir að fara í gegnum digital transformation eða umbreytingu hjá mörgum fyrirtækjum en til að skilja allar tæknibreytingar sem að núna eru þá verðum við að hugsa hugbúnað því að hugbúnaður er svona tríði þessu. En þetta er hugbúnaður sem er snjall, gervigreind, hann er líka í rauntíma og það er svolítið vanmetið þessi blessaði rauntími því að núna getum við gert hluti í rauntíma sem var ekki hægt að gera áður. En hann er líka opinn, hann tengist fullt á öðrum hlutum, þannig að allt getur tengst núna. Og þetta hefur búið til fullt af nýjum lausnum sem við erum að sjá í dag. Og ef við hugsa fjórðu innbyltinguna þá er að baki henni fullt af tækni framförum sem eru svona exponential tækni sem að er að fara af stað og á gríðarlega mikla framþróun eftir og hérna eru nokkur dæmi þessar lausnir, róbótar, gervigreind, drónar og allt þetta dótbálkakeðjan. Og það sem er hins vegar áhugaverðara í þessu er að þegar út komist tækni þannig að hún virkar, þá verður hún undirstaða fyrir einhverja nýjar lausnir, miklu hagkvæmari lausnir, afkastameiri, heldur við nokkur tíma séð. Þannig að þá getum við búið til hluti og gert hluti sem við aldrei geta gert áður. Og þegar við horfum á framtíðina þá erum við að sjá það að það verða mikla breytingar í rosalega mörgum kerfum eins og fjármálakerfum, heilsu, verslunum, þegar sér svakalega breytingar í verslun og sérstaklega á þessu ári og svo samgöngur, menntun, að því að við höfum tækin til þess að koma með rauntíma upplýsingarnar til okkar, þá getum við gert svo margt og í raun og veru bara allt á eftir að breytast út af tækni framförum. En við langar að byrja á hérna hlutanetinu eða hvernig við búum til Internet of Things, hvernig allir þessi skynjarar hafa í raun og veru farið út í umhverfið okkar. Þetta er ekki lengur bara tölvur og símar heldur eru hlutir, hversdagslegir hlutir eins og hjól orðið tengt við netið. Þannig að hlutir í okkar umhverfið eru alltaf tengdir. Það þýðir að við fáum upplýsingar þá. Við vitum hvað þeir eru og við getum talað við það við gegnum hugbúnað. Það er alveg nýtt og það er talið að þetta sé margra milljarða markaður á næstu árum. Og má ég að segja að múrslagmálið, ef við kannast við það, hvernig veldisvöxtur fylgir tækniframförum, þá fór múrslagmálið eiginlega bara hausinn með hérna þegar fyrir nokkrum ára síðan. Þá hætti múrslagmálið tæknilega að sé að virka, en það heldur áfram að virka samt. En í stað þess að örgjörar verði afkastameiri, alltaf helmingi og helmingi meira afkastameiri, þá verða þeir bara helmingi ódýrari og nokkra mánuða fresti. Og það þýðir það allt tengist netinu sem er lögmál Metcalfs, bara allt sem að geta tengst, það mun tengjast saman neti. Og við sjáum þess að snjallvæðingu, við höfum séð hérna öllistæki og nú fyrir við að sjá heimilistækin okkar og bara mjög furðulega hluti tengjast netinu og við höfum séð það á síðustu árum þá að menn komið með alls konar græjur sem eru nettengdar og menn skilja ekki eins og af hverju það ætti að vera einhver hagur í því, en menn mun reyna og eitthvað mun virka og svo framvegis. Það er allt tengist netinu, venjulegir hlutir og það sem að við getum lært af þessu er það í raun og veru að nú getum við forritað heiminn, nú getum við forritað bíla og hús og sjónvörp og alls konar græjur sem að bara í okkar umhverfi við getum stýrt forrit fyrir hlutin okkar. Og við þekkjum auðvitað hvernig það virkar, þetta er Uber sem er klassískt dæmið auðvitað, en hérna
En það sem að þetta er aðeins meira heldur en bara eitthvað app sem sendir skilaboðum það að ég kom bíll, það er það sem er á baki sem skiptir svo miklu máli. Það er framleiðinu aukningin þegar heildin verður stærri en summa partana. Það er að segja að þetta, þessi flóknu kerfi sem að verða á baki, þetta er framleiðislu aukningin. En það er líka annað í þessu sem er rosalega áhugavert og það er það að samhæfingakostnaðurinn, hann í staðans að vera gerður á millilögum, þetta er Airbnb auglýsing, í staðans að hann sé gerður á millilögum, þá fer hann inn í protokollin, inn í samskiptamátan, þannig að við sem einstaklingar erum fann að afgreða okkur sjálf eins og við höfum upplifað síðastliðin ár. Millilegðinir breytast í hugbúnað, kostnaðan er hríðfellur og gagnsæi yfir sín allt saman ekst. Ég tek dæmi þetta, við erum að sjá Airbnb-módelið flæða út allt. Hér til dæmis lítið fyrirtæki í Reykjavík sem að heiti Spectaflow, ég nú reyndar stjórnarmaður þarna. En þetta er lítið hugbúnað sem er gerður fyrir fólki sem þrýfur herbyggja hótelum. Og þegar að í gamla daga eins og þetta var fyrir nokkrum mánuðum síðan, þá fengu allir þeir sem starfa við þetta, fengu bara blað, handskrifa blað, hvar þú áttir að fara upp á hvað hæð, hvað herbyggja þú að þrýfa, það er mismunandi þrýfa og mismunandi herbyggjum, stundum þú að þrýfa mikið, stundum þú að þrýfa helming og svo framvegis, og það er mismunandi litakóðar. Það sem meira er að þeir sem eru í lobbyinu, þeir séu nákvæmlega í rauntíma hvað herbyggja eru tilbúin. Og mér sé að ef þetta er hótelkeðja, þá getur sá sem séu hótel sem séu herbyggin í öllum hótelunum séu í rauntíma hvað er að gerast í hverju hóteli. Og það sem meira er að það sem þeir uppgötuðu þegar fóru að vinna með þetta er það að þeir sem að starfa við það að fara inn á herbygging, þeir geta líka verið eftirlitsmenn. Þannig ef að vaskurinn eða kraninn til dæmis í herbygginu lekur, þá er hægt að taka mynd á hann og tilkynna það. Þannig að eftirlitið með herbyggjanum er komið inn í bara þá inn í starf þeirra sem er að þrýfa herbygginn. Þannig að, já. Væru til í að færa bendilinn, já. Takk. Og þannig að þetta er bara eitt dæmi um hvernig séð nýja lausnir koma inn í bara venjulegt líf fólks, venjulega störf. Og þetta er eitt dæmi og við myndum að sjá miklu fleiri dæmi þar sem að svona lausnir, rauntími, þeir sem eru á staðnum, þeir munu gera hlutina og allir hafa upplýsingar og yfir sín yfir það. Þannig að verkstjórinn er í raun og komin í símann og ég sé þetta marga oft að þegar að iðnaðarmenn eru að mæta í húsnæði eða eru að laga, þá er verkin þeirra þarna skráð og svo taka þeir myndir fyrir og eftir, þannig að menn geta séð hvað er að gerast. Þannig að verkstjórinn getur sendið á skrifstofuna sína út í bæ, verið með 100 iðnaðarmenn og hann veit nákvæmlega hvernig staðan er á verkinu. Þannig að umhverfi okkar er að breytast, lífið er að færast í snjallheim. Ráðnaði ekki. Er einhver að fá sér hátæksmat? En hérna, umhverfið er að breytast og núna erum við að tala snjallfyrirtæki sem getur verið hvar sem er, remote fyrirtæki, snjallborgir, snjallheimili, snjallsamgöngur. Allt er þetta eitthvað sem við verum sjá á næstu árum og áratugum. Það tekur langan tíma að innleiða svona hluti inn í samfélög. En það er líka annað sem er að gerast. Það er þessi raunheimar sem eru að vera stafrænir og þetta er næsta byltingin á eftir snjallsímanum. Snjallsímabyltingin er búin. Núna eru þessi stóru Facebook, Google, Apple og allir þessi að fara yfir í augmented reality, virtual reality og allt þetta. Kannski getur maður hérna að nota síman sinn ef hann breytist í gleru bara þegar maður er að keyra. Þannig að stafrænt veruleiki, hann upplýsingarnar byltast okkur á nýjan hátt og þetta er næsta byltingin sem ég held að verði á næstu áratugur sýndarveruleika og viðbætsveruleika augmented reality, hann er að byrja núna og við munum sjá ný tæki eins og þessi gleru og við munum fara að tala við tölvurnar á nýjan máta. Við hérna, skynjum hann öðruvísi tölvurnar eða hugbúnaðin, við sjáum, við heyrum, við getum talað, við getum notað hreyfingar, svip og svo framvegis til að búa til að tala við hugbúnaðlausnir. Þessi náungi hérna, Facebook, hann hérna allar að koma með gleru og þið getið ímyndað ykkur er ef hann getur fylgst með öllu sem að þið gerir, hann fylgist með ykkur öllu sem að við gerum í dag og nú getur hann séð það bara í rauntíma allt, kannski ekkit séð það framtíðarsýn þannig séð. En Microsoft kom út með núna og það tekur svolítið tíma að gera þetta betra og þetta er HoloLens. Það sem að þú setur svona hjálm á þig og þú sér þá inn fyrir framan þig sem er náttúrulega bara sem að er bara í auganu þínu sem þú sér
og þetta er til dæmis notað mikið fyrir að markseta mikið fyrir svona leiðbeiningar fyrir kennslu og ég fór á fyrirlestur fyrir nokkur sem að flugfélag og flugvirkjarnir voru að nota svona til að gera við flugvila rútínu tjekk, þannig að getur yfirmaðurinn séð náttúrulega hvað er að gerast. En gallin við þessi græjur í dag, það eru ennþá á þeim stað þar sem það eru dýrar og það eru líka rosalega þungar, þannig að vera með þetta á sér í heilan dag getur verið kannski svona, já, getur verið þreytandi. En þetta er bara byrjunin og fyrst er tæknin frumstæð, drasl, síðan verður hún þroskaðari, miklar framfærir og svo fer hún upp og verður hérna þannig að menn verður einhver athygli að sé tækni. Þannig að þetta er sérst Microsoft HoloLens, hérna er annað dæmi að þessi pípulæðingamaðurinn kemur og allar teikningarnar af lögnunum eru til einhverstaðar, ef þær eru settar af stafrænt form þá er þetta að varpa þessu yfir í sjónlínu pípara, þannig að sér hann kranana sem þarf að skrúa fyrir og þá getur hann gert það. Og þannig að síðan er það sýndarveruleikin, það er síðan allt annar heimur, þá bara ferðu inn í allt annan heim, þetta er eitthvað sem menn hafa verið að þróa undanfarin ár og þetta er komið á þann stað að þetta er orðið virkilega flott. Og á bara eftir að vera flottar þessi búnaður með þungur í dag og takmarkaður, en hann alltaf að verða betri og hann breytist náttúrulega bara í það að verða lítir gleru og létt. Og síðan þurfa náttúrulega batterítæknin að lagast, þannig að við getum farið með þetta, við þurfum ekki alltaf að vera tengd við eitthvað inntak. Þannig að sýndarveruleikin, hann á eftir að nýtast alveg rosalega mikið í alls konar hluti eins og til dæmis kennslu, hérna til dæmis verið að læra á líkamann og þetta er náttúrulega bara sjáminn fyrir framan sig og geta að sé hvernig til dæmis líkamann er uppbyggður. Þetta er dæmi hérna notkun á þessu, þannig að kennsla, fasteigna skoðanir og ýmislegar upplifanir geta farið inn í þennan sýndarveruleika og við erum rétt að byrja þarna. Síðan er auðvitað gervigreindin. Gervigreindin er alveg sér fyrirbæri út af fyrir sig og maður margir sem óttast gervigreindina. Þetta er til dæmis Amazon Go verslunin, þar sem að þú labbar inn í búðina og það eru skynjarar og alls konar og myndir að skynja hvað þú ert að taka, þú tekur einhverja vörur og þú með appi í gangi og appi tala við þetta þessar skynjara og síðan getur við bara tekið allar vörurnar sem þú þarft og svo bara labbar út. Þetta kallað er walk away technology og þetta er bara byrjunum, næstu just walk out technology og þetta er bara byrjunum því á næstu árum munum við sjá meira af svona lausnum og þannig að labbar við bara út. Þetta er bara eitt dæmi gervigreind. Gervigreind er eitthvað sem er hægt og rólega undanfarin ár, undanfarin svona 5-10 ár, þessi bylgja sem núna er í gervigreindinni, hún er náttúrulega 60 ára gömul tækni, en þessi bylgja sem er núna, hún hefur verið í síðastliðin ár og hún er bara rétt að byrja að fara út í samfélagið, inn í fyrirtækin, inn í lausninnar og við erum rétt að byrja á því að taka venjuleg störf, venjuleg athafnir sem við gerum og búa til gervigreind í kringum það. En gervigreindin er í dag allstaðar, hún ættir að fara miklu víðar, leit, fréttir, greining, þú getur til dæmis, það er mikið að fréttum það til dæmis í Kína, hvernig þeir nota facial recognition tækni, þannig að þú labbar inn í rými, þá geta þeir fundið út ekki bara myndina þér og finna þeir nákvæmlega út hver þú ert og fylgja sig að með þér með að þú ert inn í ákveðu rými, tungumála þýðingar og svo framvegis. Gervigreindin hún er á þeim stað núna að hún er orðin rosalega góð í að leysa ákveðin verkefni, mjög góð í því og við munum sjá næstu árum, áratug, þar sem að menn eru að taka svona rútínur, störf sem að byggja á miklu handavinnu og flýta fyrir þeim með því að nota gervigreind. En síðan þegar maður tala með vísindamennina þá hafa menn ágjöfð því að gervigreindin hún er ekki að, hún dugar ekki nógu vel og menn svona sjá að það þurfi meira til ef hún á að gera ná enn lengra, en það er ákveðan verkefni í dag sem að gervigreindin leysir alveg afskaplega vel. Síðan eru það róbótarnir og róbótarnir, þetta er Samsung róbót sem að var kynntur hérna á ráðstefnu. Já, þetta er eitthvað sem að þú kaupir ekki út í búð, þetta er svolítið creepy að vera með svona hendur, en þetta er svona dæmi hvað hægt er að gera og þetta sýnir svolítið, þannig er kennarinn sem er að þjálfa róbótinn, en þú getur fengið meistarakokk til þess að elda fyrir því heima hjá þér ef þú ert með svona græjur, en þetta er örugglega ekki ódýra græjur. Hér er annað dæmi, það sem að notu gervigreind og róbót til þess að setja pizza sósu á pizza og svo er hann að róbót sem að
sem að setur djóflinn hérna er önnur laust, þetta er vídeo frá World Economic Forum, þetta er sem sagt robot sem flýgur og þetta er fyrirtæki sem var þá í Skútuvægi, hérna AHA, heimsendingar fyrirtækið, þeir hafa verið að þróa drónaflutninga og þarna er komið upp í Grafarvog, verið að skila matnum og þetta virkar, þetta er komið, það eru komnar flugleiðir í loftið í Reykjavík þannig að þeir geta farið eftir vegakerfi sem að samgöngustofa hefur skilgreint og flutt vörur á milli hverfa bara í loftinu með því að fara upp áfram og svo niður og nota síðan vír til að setja það niður. Þannig að þetta er bara byrjunin, við erum að sjá miklu fleiri lausnir sem eru að koma að þessu þegar margir út um allan heima að vinna í þessu þannig á næsta árum erum við að sjá vegakerfi í loftinu og dróna fljúga yfir sem eru að flytja vörur og jafnvel fólk. En róbótarnir, 21. aldar róbótarnir, róbótar 20. aldarinnar voru svona iðnað þjarkar sem að bara voru að gera sína vinnu, höfðu enga, það bara vélar sem að gerðu fluttu til hluti. Og ef þú varst fyrir þá bara varstu fyrir tjóni og neitt. Þannig að í dag eru róbótarnir þannig að þetta eru vélar sem að sjá, af því að tölvusjón hefur fleikt svo mikið fram, heyra og bara skilningur á tungumálum hefur fleikt svo mikið fram, læra og tjá sig. Þú getur tekið svona róbót, þetta er róbót sem heitir Sawyer, þú getur tekið og hann er forvitnanlegur, alveg nákvæmlega sama hátt og einkatölvan var hérna 1980 eitthvað. Þegar að þú gast keiftir tölvu og forrita hana, nú getur keiftir róbóta arma og þetta er bara til á, þú getur bara pantað þetta á heimasíðum og fengir svona arm, forrita hann og látið hann gera hluti. Þannig þetta eru vélar sem eiga samskipti við mannfólkið og þetta eru hugbúnalausnir sem að hafa gervigreind. Og fyrir þessa róbóta þá mun 5G sem er núna, næsti áratugur, er fimmta kynslóð farsímanets, 4G var síðasti áratugur, nú munum við sjá næsta áratugur sem er 5G og hann mun skipta miklu máli fyrir þetta og mun eiginlega bara vera hvatning til þess að vera með alls konar róbóta út í umhverfinu okkar. Þannig að við erum að sjá það sem að menn kalla mjög gertan iðnaður 4.0, þar að segja nettengdar iðnvélar. Það sem að þær eru inn í sama rými og ef þú ert að þvælist eitthvað fyrir þá stoppa þær en þær eru notaðar í verksmiðjum til að hjálpa fólkinu að vinna hraðar og það þarf reyndar færa fólk. En það sem kemur í staðinn er það að þá geturðu reist fleiri verksmiðjur, það er oft þannig. En það sem er líka að gerast, stóra svona glóbaltrendi er auðvitað það að verksmiðjur og iðnaðar framleiðslega er að flytjast tilbaka frá Asíu til Vesturlanda vegna þess að það er styttra að flytja hlutina, hráefni og líka vörur. En það er líka hagkvæmara vegna þess að vélarnir eru að sjá um svo stóran hluta. Og svo er góðu fréttina líka það er að í Asíu og víða í heiminum þá er bara launin að hækka og þetta er ekki eins ódýrt og það var. En síðan eru flugbílarnir, það er hérna, þetta er mynd sem ég hafa með í bókinni minni, var hérna búin til af einhverjum súkulaðaframleiðanda í Þýskalandi eða eitthvað og fólk út að hjóla hérna, það lítur út eins og sé að hjóla, þetta er bara fólk út að fljúga. En við erum að sjá þetta koma núna og þetta er fyrirlegt vídeo sem sýnir Airbus, Boeing er líka að vinna í þessu sem að er að þróa flugbíl, eða flugtaxa. Og þetta er tilraun sem maður voru að gera, þetta er raunveruleg vél sem maður er að taka á loft og þetta er bara fyrstu tilraunir. Þetta er sinns ég að konceptið sem þeir sjá fyrir að við munum fara inn í það að yfir borgum verði þetta vegakerfi þar sem að menn geti þannig að flug innan borga. Ástæðan fyrir því að það er ekki flug innan borga í dag er bara út að aðláta að háa það til með þyrlur. Tæknilega sé að væri hægt að nota þyrlur til innanbæjarflutninga sem leigubíl. En það er hávaðin sem skiptir svo miklu máli því að það er svo mikil læti í þessu að þetta hérna, það vill ekki hafa þetta innan bæjar. Þannig að við erum að sjá þetta breytast næst í áratugur, ég hugsa fyrstu svona raunhafu lausnin að munu koma miðjan áratugin eða seinnipartin í áratugnum, þetta er bara svo flókið, það er líka rosalega mikið öryggisstaðlar í þessu. Þannig að þegar að fyrir að líðin á þennan áratug seinnipartinn þá munum við fara að sjá virkilega þróun í þessu. En það sem ég hef skoðað er að það er óbúslega mikið af fyrirtækjum sem er að vinna í þessum geira. Það er mikil gróska nákvæmlega í þessum fluggeira.
og hérna þannig að við eigum eftir að sjá eitthvað hana. Við erum að kerfi hálutanum, flutningar á vörum og fólki. Síðan er líka annað og það er þessa Lilium þóttur sem að eru að koma markaðin 25 og þær fara lóðurétt upp. Lóðurétt flugtak geta náð 300 km hraða að fara í 300 kilometra og þeir eru að fara markaðin seinni hluta á þessum áratug sem er að byrja núna. Þannig að þetta geta verið þóttur þannig að við getum haft flugvelli miklu minni heldur en þeir eru í dag. Við erum að fleiri flugvelli innan borga og að því að og þeir geta verið víðar að þú þarft ekki eins mikið rými eins og fyrir flugvelli í dag. En þetta er bara tæknir sem er rétt að koma, þannig að það er langt í það að við munum sjá þetta fljúga yfir höstum á okkur. 300 km á 300 km hraða. En síðan aðeins, hérna áninn fyrir framtíðina, hverju hefur þetta skilað svo sem hingað til? Að þessi iðnvæðing sem að komin er til 2015-20 við höfum séð alveg rosalega mikla breytingar á heimsframleiðslu og bara á mörgum sviðum út af iðnvæðingu og þetta er dæmi sem sýnir hvernig verk heimsframleiðsla hefur farið síðustu 2000 frá árinu 1 og þetta er svolítið ósangjarnt þess að gerist í raun og verið allt bara þannig lokin og þess vegna er þetta svo rosalega flatt þannig framan af fyrstu 1800 árin eða 1700 árin en í raun og veru voru rosalega framfarir allan þennan tíma. Það er bara voru hægar og tóku lengri tíma og svo framvegis. En núna er þetta gerast, þetta er í veldisvexti og þetta er það sem hefur skilað alveg gríðalegri velmegun meðal allra þjóða og bara fordómar þessar framfarir sem hafa verið á 20-öldinni, við gleymum svo stundum, á 20-öldinni þá tvöfaldaðist mannkynið tvisvar sinnum á sama tíma tvöfaldust meðalagin fjórsum. Síðan er mjög líklegt að mannkyni muni stoppa hann einhverstaðar í 10 milljónum og Asía verður lang fjölmennust. Þannig að síðan er líka annað og ég talaði þetta myndi í bókinni minni og hljóðlátt sprenging að tók enginn eftir þessu var hengið að fylgjast með en sárafátækt sem dæmi og sárafátækt er skilgreind þannig að þú þarft að lifa af svona meðaltali einum dollar á dag einhvers konar uppreikna. 1 dólar á dag, ímyndið ykkur að þurfa að lifa af því, það er 100 eitthvað kall á hverjum degi og upp í 2 dólara. Og sárafátækt í heiminum hefur frá 1800 þegar hún var mjög mikil, nánast allir bara fátækir bændur. Þegar ég fættist 1966 þá var þetta helmingur mannkyns og síðan allt í einu á þess að bara að því að maður var ekki að fylgjast með þá var þetta komið undir 10% og hugsanlega megi má eitthvað baksla að koma núna eða kemur eitthvað baksla út af faraldrinum en við erum að sjá þessa línu bara hverfa á næstu áratugum þá munum við bara útrýma fátækt og koma mannkyninu upp í miðstétt eða middle class. En það er líka meira, séð líka bara út af tækniframförum og iðnvæðingu þá hefur ungbarnadauði, hann hefur nánast horfið, sjúkdómum hefur útrýmt, það er bara 100 ára eftir tíma það fólk bara deyja úr alls konar sjúkdómum, við erum búin að útrýma stórum hluta af þessum sjúkdómum. Vísindin náttúrulega að halda áfram og síðan líka fleiri svona furðulegir hlutir þegar maður myndi kíkja bara og kanna það sko að uppskera er að aukast með minna rými. Þetta er bara tækniframfarir, betri leið til að rækta, betri áburður og svona eins. Síðan er líka annað sem er rosalega merkilegt sem að hefur að gerast, menn eru bara uppgötta núna undanfærðum árum, það er að notkun á efni, málmum, pappi til dæmis, plasti, þetta fer minnkandi mjög víða. Það er að segja að við erum ekki að nota eins mikið af áli, við erum ekki að nota eins mikið af timbri, pappir og málmum og þetta er svona þvert á það sem maður hefði haldið en menn eru svona að sjá vísbendingar að það sé margt að gerast í þessu. Þannig að yfirvæðingar þar virðist vera að yfirvæðingar þar fara upp í eitthvað stig, eru óbúslega mikla sóun, síðan fara þeir í það að nýta hlutina betur, bara að því að fólk vill gera hlutina hagkvæmara, græða meira og svo framvegis og þangað til að þetta verður. Þannig að við erum fara að endurnýta miklu, miklu meira. Læsi, 86%, x 90% á stelpum, stúlkum í heiminum sækir nú skóla sem er náttúrulega mjög rosalega framfæra því að það gerir það verkum að fólksfjölgunin stendur í stað, notendum fjölgar, sífellt verið kvipindir og síðastrýning síst, þá er hérna sal á gíturum, hefur stóru ekki stundur, ef það er ekki mælikvarði á framfæri, þá veit ég ekki hvað. Þannig að hvað svo um framtíðina? Og það langar mér að tala um framtíðina og hérna, það er náttúrulega bara
tóm vitleysa að reyna að gera það og það engin svo vitleysa að reyna að gera það. Því að við vitum ekkert með framtíðina, það eitt af því sem eiginlega eina sem við vitum ekkert hvað gerist í framtíðinni. En það sem gaman að gera hins vegar að velta fyrir sér hvaða möguleikar eru. Það eru ákveðna svona línur sem hægt að fylgja, framfarir eru að fylgja ákveðnum kúrfum, við getum svona elt þessar kúrfur, en síðan eru svona óvæntir hluti sem við vitum ekkert sem að geta komið nýjar uppgötanir sem að engum datt í hug að spá fyrir. En það er gaman að velta fyrir sér, mér langar að fara í gegnum svona nokkur atriði og bara svona taka bara svona einhverja vangaveltur. Þetta er ekki undirbúið, þetta var ekki hluta fyrirlestrunum þegar ég byrjaði að undirbúa, en mér datt ég að bæta þessu við, hvað svo með framtíðina. Ef við tökum fyrir almennt, þá munum við framfarir halda áfram og aukast stöðsöfum. Mér erum við svona 20-50 bara út þessa öld, þá munum við sjá að lóbreyttu bara framfarir og þetta mun aukast. Og ef við fylgjum línunni þá munum við verða ríkari, þá voru að segja allir millistjætt allstar, fátækt hverfur, fólksfjölgun staðinnar, menn hafa talað að þetta muni bara stanslaust halda áfram að fólk að fjölga sér en þetta er talið að staðina að jafnvel spá því að þetta náði nú alltaf 10 milljörðum en það vantar en þá fólk hafði inn. Við viljum lengur, við erum heilbreiðari, losnum við ýmsa sjúkdóma sem að menn er að vinna í, það eru góðbúslega framfærir í læknavísindum í að losa okkur við sjúkdóma sem að plagað hafa mannkyni lengi og skilningur á því og genum og ýmislegt svoleiðins, það annar alltaf aukast þannig að vísindin fleygir fram þarna, þannig að menn horfa á það að vonandi ná að útrýma einhverjum leiðinda pestum og sjúkdómum sem að er að hrjá okkur, hafa verið að hrjá mannkyni. En það verður rosalega uppbygging í Afríku og Asíu á næstu áratugum, Evrópa, Bandaríkin, Norður og Suður, sérstaklega Norður. Þetta eru svona staðnar samfélag, þau halda bara áfram. Það er svona almenn velmegun í flestum löndum, mismunandi þó, en svona er að fara yfir á sama stig. En uppbyggingin hefur verið undanfarna áratug í Asíu, reyndar alveg rosalega mikil uppbygging, hvernig til dæmis Kína hefur farið frá því að vera bara sveita, fátæki sveitamenn yfir í það að vera bara millistétt sem að gerir nákvæmlega sama á Vesturlandabúar á snjalltíma og býr í húsum og er með öll nútíma það endi sem við þekkjum. Og við erum líka sá Afríku, Afríka er að vaxa og risaborgir framtíðarinnar, nýju borgirnar sem verða breystar á næstu áratugum, byggja á nýrri tækni, ekki á gömlu byggingatækninni sem að Evrópa situr bara uppi með sinn struktúr, en risaborgir framtíðarnar, þær munum vera í Afríku og Asíu og þegar við horfum í lok þessarar aldar, ef við horfum á listu stærstu borgir heims, þá mun enginn að þeim vera í Evrópu eða í því sem við kallum núna Vesturlönd. Þetta verður alltaf á nýjum svæðum. Síðan langar mér að taka svona fyrir nokkra þætti og bara velta fyrir mér hvernig hlutinir getur að þróast og síðan getum við þegar ég búin að fara gegnum þetta og getum við tekið smá umræður ef menn vilja ræða þessa hluti. En til með samfélagsgerðin, við erum alltaf að lifa lengur, það er bara statistíkin sýnir það og það þýðir það líka að mannkynið eldist, það er mismunandi á mismunandi svæðum og það þýðir það að menn þurfa að búa til róbóta til að sjá gamla fólkið, ekki bara til að sjá það líkamlega, þetta er líka félagskap og það er rosalega rannsóknir sem á framfærið í því að sjá gömlu fólki fyrir félagskap, að bara hjálpa því þegar það er að vinna, bara í sínum daglegu störfum, að taka inn lyfin sín á réttum tíma, gera æfingarnar og framvegis. Rauntíma heilsu eftirlit, koma því eftir og störf þurfa að endurhúsa. Ef að við lifum rosalega lengi þurfum við þá að hætta að vinna eitthvað ákveðið 60. Þessar hluti. En störf, tölum störf, breytingar störfum, sum hverfa, önnur breytast, störf, þau þurfa að verða skemmtilegri og fyrst að við erum komin á þann stað í þessari tækniþróun að við getum í raun og veru ráðið svona nokkuð eitthvað við finnum upp, þá þurfum við að finna upp skemmtilegri störf, minna stressandi, hættu minni. Tæknilegt atvinnuleysi, það er alltaf tæknilegt atvinnuleysi þegar það kemur ný tækni, þá mun einhver verða atvinnulaus og það er mjög vont fyrir þá. Við munum sjá gervigreindin útrýma fullt af störfum, við sjáum
einkatölvun útrýma fullt af störfum en það komu fullt af öðrum störfum í staðinn. Þetta er umbreyting sem á sér staði fyrir ákveðin tíma er mjög leiðileg fyrir þá sem lenda í þessu en þetta kallum við tæknilegt atvinnuleysi og tæknilegt atvinnuleysi er alltaf tímabundið. Hugsanlega mun þessi farsótt sem við erum upplifað núna 2020, hugsanlega mun hún hafa einhver áhrif á að íta undir einhver ákveðna tækniþróun eða ákveðna hluti sem hefur gerst á tveimur árum en gerast núna á stuttri tíma. Við munum vinna minna, 95 og 40 tíma vinnuvikan er nú að verða liðin tíð, þurfum ekkert að vinna svona mikið. Það því það við þurfum að hugsa aðra hluti líka, kannski þurfum að búa til störf við það að gera, hjálpa öðrum að vera að gera hlutina sem þeir eru ekki að vinna. Og talandi meir starf, við höfum séð þetta gig-hagkerfi eða hvað það kallast, þetta gig-economy, það ef við horfum á störf í dag, þá ert annarkvort launamaður eða þú ert verktaki. Það eru kostir og gallar, launamaðurinn hefur mikil hérna, réttindi, alls konar réttindi, hann fær tekkan sinn inn á bankan sinn, eins og í mánuði, mjög stabilt. Verktakin er kannski að taka sér verkefni og þarf að sjá skattinn og allt rasli. Þannig að milli er síðan þetta gig-hagkerfi sem er að koma og til að sjáum þetta þá held ég að verði til einhverjum gervigreind og milliliðir sem sjáum þetta en það er langt í land að þetta eigi eftir að mótast en við erum rétt að byrja þarna þannig að við erum að sjá breytingar á vinnumarkaði algjörlega. Við erum líka að sjá að fyrirtæki eru alltaf að verða meira svona holacracies, ég veit ekki hvernig að því það, það er að segja að það er hérna á 2000-aldinu þá þurftu fyrirtæki að vera uppsett þannig að það var svona hýrarki, þú varst með forstjóra, framkvæmdastjóra, millistjórnendur, aðra millistjórnendur, svo svona hýrarki, svona stigveldiskerfi þar sem að vinnumaðurinn hann var að vinna fyrir einhvern ákveðin sem að vann síðan fyrir einhvern ákveðin. Og ástæðan fyrir því að þetta þarf, það er oft þegar maður er að velta fyrir sér framtíðinni og skyldum að spurt sér býta af hverju gerum við þetta? Er einhver ástæða fyrir því? Jú, ástæðan var svo að þetta var eina sem hægt var að gera á þessum tíma. Og í dag getum við gert hlutin allt öðruvísi, til dæmis það er talað um að ensku reporting to, menna þú veist, er ekki fullt af tölvukerfum sem geta gefið upplýsingar um hvað þú ert að gera, þannig að þetta þarfst ekki að fara í gegnum manneskjur. Þannig að þessi uppbygging fyrirtækja og líka, verðum að sjá líka fyrirtæki sem að hafa verið deildaskipt út með þessa deild, út með hina deildina og síðan þegar að menn alltaf vinna eitthvað verkefni saman fer þá deildir, þá fer það nú yfir því klessu og tekur langan tíma. Þannig að ég held að fyrirtæki er að brotna upp að innan og að fara að í raun og voru búa til frekar teimi í kringum ákveðin verkefni og vör, þvert á deildir. Þannig að sé ekki bara einhverja deildaskipting, heldur ef að það er að leysa eitthvað verkefni, þá eru allir fengnir úr öllum deildum eða ekki úr deildum heldur úr öllum starfsgreinum sem að þarf til að leysa verkefnið settir inn í ákveðið herbyggi sem að vinna saman að því hvort sem þeir koma úr þessu eða hinu. Rútínu og handavinnustörf hverfa vonandi og líka hættuleg starf en leiðu búin að gera störfin sem að eru rútínustörf og handavinnustörf þá hækkar hinstörfin í verði, þá er það störfin sem eru mannleg, þurfa sköpunargáfu, dómgreind, þau verða miklu verðmætri. Það er það sem hefur alltaf gerst í gegnum iðnbyltingarnar og vonandi heldur það áfram að gerast. Og ég er ekki viss með borgaralaunin, menn hafa hérna, talað það, en það er alltaf nú umræða, sko, ég er ekki viss með það, ég er þetta að skoða það betur. En borgaralaunin, það er rannsóknir sem menn hafa gert á þessu, er það að hérna, ef þú hefur ekki tilgang lífinu þá er það kannski svona út af fyrir sig vandamál því að þegar öll er á botninn kolt þá er það það sem menn starfa við sem að gefa við okkur hérna gildi í lífinu. Landbúnaður, áhört að pæli því, ég er mikið búin að skoða það, það er hérna, hann er náttúrulega vélvæðast miklu, miklu meira heldur en hérna fyrir 200 árum síðan eða hvað hann var, miklu fljótlegri, skilvirkari og sjálfvirkari. Það þarf sífellt fleiri, færri hérna, starfsmenn til þess að rækta meiri vörur. Þetta er bara þróun sem er átt sér stað alveg bara frá 800 og eitthvað. Það er byggt sífellt meira á gögnum þannig að við getum sett skynjar út um allt, við getum tekið myndir af ræktasvæðum og þetta þýðir það og allavega á Vesturlöndum þá er staðreyndin að segir það að við erum að rækta meira með minna landi og sem því það að skóar eru að koma tilbaka við í Evrópu sem er ólíkt
annars staðar sem að skógar eru að hverfa eða minka, þá eru í öðrum löndum sem eru komin lengra iðnvæðingunni, þá eru skógarnir að koma tilbaka og ásamt þeim dýrum sem að búa í skóginum. Þannig að þetta er svona þvert á það sem maður hefði nú haldið. Og síðan munu erðabreytt matvæli, þau munu halda áfram, genabreytt. Það er svolítið sem að menn, það er ekki allir svona spenntir fyrir því hvernig það virka, en menn hafa verið að erðabreyta matvælum í þúsundir ára, þannig að nú er það bara gert með tölvu og stafrænum máta. Og lóðrætt ræktun, það er það sem hefur ruðst sér til rúms fyrir síðsleginn ár, þá að rækta alls konar græmmeti til dæmis innan borga og hafa þá bara, að því að við höfum núna LED-ljós, við höfum alls konar vökunarkerfi, þannig að þú getur búið til bara einhvers konar ræktun innan borgana, inn í miðbæjum jafnvel, þannig að þú ræktar bara allan allt árið kring og þetta er bara í rauntíma, þannig að þeir vantar kálið eða hvað tómatin eða hvað er, þá er það bara tekið úr þessari ræktun sem er inn í borginni. Þannig að kannski getum við rækta karteflur, þá er aldrei nýjar íslenska karteflur, það eru bara karteflur, ég veit ekki með það, en það geti verið. Matur, við erum að sjá rosalega framferir, það er mjög áhört að fylgjast með þessu, menn er að fara að framleiða kjöt, mjög mikið í plöntum, það er svona vegan bylgja sem hefur verið undanfarin ár í heiminum öllum. Fólk hugsa meira um hérna hvaða borðar. Við höfum líka meiri upplýsingar um það sem við kaupum og til dæmis í supermarkaðum í Kína, þeir eru nú komin fram úr okkur þarna, þá getur þú farið með snjallsímaðinn og þeir eru með skjái þar sem að grammetið er, ef þú getur ímyndað eitthvað grammeti sem er í einhverju grammetiskorfu eða skúfu, þá er svona skjár fyrir framann, lítur út þessi pappir en þetta er skjár, og þar er QR-kóti og þá getur þú tekið símaðinn, tekið mynd af því og fengið upplýsingar um bóndan sem að ræktaði þetta, hvenær þetta var skorið upp og svo framvegis, alla virðiskeðjuna frá því að þetta var tekið úr jörðinni eða tekið og flutt í búðina, þá getur við séð nákvæmlega hvaðan þetta kom. Og þetta, um að sjá meira og meira af þessu, við fáum að vita nákvæmlega hvaðan það sem við borðum, hvaðan það kem. Og síðan hafa menn líka verið að rækta kjöt, þá ekki bara frá plöntum, heldur bara rækta steik eða vöðva eða bringur, kjúklingabringur eða eitthvað, á þess að hafa dýri. Og þetta er svolítið svona sem er á mjög miklu tilraunastigi og það er langt í að menn geti gert þetta, en einhvern tímann þá kannski geta menn framleitt gæða steikur og það myndi minka þörf á dýrum, minna land, fleiri tré, vilt dýr og hérna, en það aftur að koma í ljós hvernig þetta gengur, hvort þetta virkar og hvort þetta, en það er óbúslega mikla rannsóknir og framfarir á þessu sviði. Þannig að okkur finnst þetta kannski ógeðfellt kannski þurfum við að endurskoða það einhvern tímann, en það er svona stóra trendi, er það kannski að hérna, að kannski höfðu þau bara vegan eftir allt saman. Síðan er orkan, aðeins orkuna, jarðefna eldsneiti, það er alltaf að vera betra og betra og menn eru, það er tæknir framfæri þar líka að láta því að menn vilja gera hlutina hagkvæmara og hérna sem er náttúrulega bara fá meiri hagnað. Minka kostnað og svo framvegis, útblásturinn er að minka, vélarnar er að vera betri, vélar til dæmis diesel og bensínvélar í dag, þær eru brot af því sem maður voru hérna 1980 eða 70 eða hvað hann var. Jarðefnaeldsneyti er hins vegar mjög óvinsælt, óvinsæl orka og menn eru svona að vinna í því víða að losa sig við hana. Endurnýtanleg orka er að aukast, hefur sína galla eins og margir þekkja, sko, þetta er, hérna, þéttleikin er til dæmis ekki eins mikill og í til dæmis kólaveri, það er miklu meiri orka sem kemur á kóli heldur en var einhverja vindmilu. Kostnaðurinn líka þegar að menn eru búin að vera áratugja að optimisera jarðefna eldsneytis framleiðslu, þá hérna þarftu nokkur áratugja líka fyrir endurnýtanlega orku að gera hana betri og betri og betri. Orku geymslan þarf að batna, en þetta er alltaf réttri leið, þetta er alltaf að gerast. Það sem ég hef ágjöra persónulega að endurnýtanlega orkunni, að með vindmylur og svona, þetta er bara ljótt, þetta fer illa í umhverfið, þannig að það eru gallar við þessar orku líka, ekki bara kostir. En þetta er alltaf réttri leið, borgir síðan þurfa að framlega meiri orku. Ég sé fyrir mér að innan borg að það verður miklu meiri sólarcellur, það sem að hús í raun og voru búið til staðbundna orku, í staðan sem voru með risa orku verið einhvers staðar út í hérna, einhvers staðar upp á heiði, þá eru menn með
þá eru menn bara með litlar orkustöðvar út um allt, dreifðar, og því meira sem við höfum, því meiri framleitt, þannig að heildin verður risaframleiðsla en ekki eitt stórt heldur dreifir þetta út um allt. Þetta er þróun sem ég spái að ég eftir að verða. Nú síðan er kjarnorka, það er líka valkostur og margir sem segja að það sé framtíðin vegna þess að það er engin útblástur þar. Ef þú vilt hérna tala lofslagsbreytingar þá er þetta svarið. En þetta er eins og var mjög óvinsæl leið að lúta því að hérna, það hafa voru hræðileg slys í kringum þetta. Og geislavirkunum, það er það sem við notast, en það er samt framfærir í þessu, miklar framfærir í kjarnorkutækni sem að gera það verkum að þetta gæti orðið í framtíðinni hérna, lítil kjarnorkuver sem að framleiða fyrir stafuna notkun. Þannig að það er miklar framfærir þannig líka, þannig að við erum ekki að afskrifa það. En einu orkan sem er hérna ekki með útblástu, það er kjarnorka. Svo er samgöngur. Áskrift af ferðum, það er svona verið svona þróunin að þú gerist áskrifandi af ferðum, margir ferðamátar, það er ekki bara ein leið, það er margar leiður, við séum þetta til dæmis hér á landi. Drónarnir taka flutninga, það er svona margar vísbendingar þar, en það er líka að koma nýkynslu af undirgöngum, neðanjarðargöngum. Við erum að sjá inn í borgum víða í Bandaríkjunum, þá eru menn að grafa með hagkvæmari tækni undirgöng til þess að flytja, jafnvel bara bifreiðar en líka sjálfkerandi svona einingar sem fara eftir undirgöngum. Og ef menn á kostnaðinu niður við þetta þá er það hérna, eitthvað sem við sjá meira af. Elon Musk til dæmis, hann bjó til það sem heitir Boring Company. Hann var fastur í umferð, ákvað að stofna fyrirtæki til að bóra undirgöng, neðanjarðargöng. Og þannig erum við að sjá framfærir, þannig að það verður gaman að fylgjast með þessu. Því að það eru fleiri leiðir heldur en að vera með umferðinu og yfirborðinu. Það er þrívíðin, það er upp og undir sem er líka hægt og við munum sjá allar þessar leiðir verða skoðaðar á næstu áratökum. Nú við þetta sjálfkerandi bílar, þeir eru að leysa alveg óbáslega erfitt vandamál og hérna sjálfkerandi borgum er ekkert gefið, en sjálfkerandi bílar sem fara á milli staða, til dæmis flutningavagnar sem að fara frá einum bæ yfir í annan, þetta er tiltölulega einfalt vandamál fyrir gervigreind að leysa. Og ég vil að taka flota svona platún af bílum þannig að það er einhverjar manneskjur sem fylgja meiri bílum, þannig að það nýtist miklu meira. Fjöldaflutningar held ég að muni verða hvernig sem við notum sjálfkerandi einhvern veginn frákvæmdur að gervigreind með raundumjörðu sem á einhvers stað framtíðinni sé ég fyrir mér að það verða engin umferðaljós. Þau muni bara hverfa og þetta verður bara eins og flæði. En ég veit ekki, þetta er bara getgátur. Síðan er að heilsa. Ef við skoðum þessa tækni, alltaf þessar skynjar að hlutanetti og allt þetta dót, við getum sett alls konar skynjar á okkur sem fylgist með okkar heilsu, bara okkar líkama og sendir alls konar upplýsingar inn í einhver skýjaþjónustu sem að síðan vinnur úr þessu til þess að fara til læknis á hverjum degi og fá niðurstöð í hérna, einu sinni viku eða eitthvað hvernig þér líður. Þannig að maður þarf að spurja gervigreindina hvernig manni líður í framtíðinni. En hvernig sem það verður, þá er kannski rosalega hérna, gott að því að þegar maður verður veikur, þá er oft sem að veiki sem fólk er að lenda í, það hefur verið aftur að koma vekk fyrir hana, sem það hún myndi fara svona langt, ef menn hefur bara vita það, og svo allt einu þegar menn veikjast, þá er það í raun og verið orðið of seint, þannig að heilsukerfi í dag er í raun og sjúkralækningar, en ekki heilsugæsla. En ég sé fyrir mér að heilsugæsla muni verða það sem er framtíðin, að við bara komum við vekk fyrir veikindi og reynum að nota tæknina sem við höfum til þess að hjálpa okkur að hérna, koma í vekk fyrir veikindi. Einstaklingsbundin lyf, í dag fáum við, hérna, ef við fáum einhver lyf við einhverju, þá förum til læknis kannski og fáum lyf, förum síðan og sækjum þennan lyfseðil, sækjum síðan lyfin og tökum inn, en þetta er sama lyf fyrir alla, en það er engin eins og kannski er hægt að nota einhverja þætti í genunum eða í blóðinu eða eitthvað sem að gerir það verkum að þú ert aðeins öðruvísi. Þrívítaprentað, afgreita róboti, en síðan erum líka að sjá svona nanoróbota sem geta farið inn í líkamann og síðan erum við líka að tala um að setja skynjara inn í alls konar inn í okkur til að fylgjast með einhverju líkams ástandi. Menn er að fara að gera þetta, græða í sig tæki inn í sig og líka senda tæki inn í líkamann til þess að stýra honum með svona PlayStation fjarstýringu til þess að fara inn í líkamann til þess að skoða. Þetta er orðin svo litlir róbótar að það er hægt að gera þetta.
En síðan held ég að stóra trendi muni vera það að fara frá miðstýringu yfir í stafræna dreifða heilsu, þá er ég að tala heilsu hérna, almennt. Þannig að það er margt mjög spennandi í þessum, á þessu sviði í heilsusviðinu því að við höfum bara tækni sem getur hjálpa okkur rosalega mikið með þessa hluti. En síðan munum við líka nota vélar til að bæta og laga líkamann. Breytum kannski bara í vélmenni. Við höfum séð, ég hef skoða tækni sem er eins og til dæmis þessi exo útvortis beinagrindur eða svona stoðkerfi. Hugsaðar fólk sem er bundið við hjólastól getur farið í svona buxur eða hvað við kallum þetta og labbað eins og hver annar. Hugsaðar lífsgæðin sem að aukast við bara það að geta labbað og bjarga sig í staðans að vera bundin við að geta það ekki. Þannig verðum að sjá fullt af framförum þarna, bæjánig augu, útlimi náttúrulega og þrívíta prentu líffæri, menn er að skoða þetta, prenta bara líffæri. Þannig að það er ýmislegt í þessu sem að er að gerast. Menntun, alltaf, alla ævi, eins og við fórum við bara í skóla og svo alveg búið, núna verðum við alltaf að vera að læra, en einstaklingsbundið, byggt á styrklegum, gerðu greint, sérum skipulagið, hvað átt að gera næst. En ég er líka CV-ið okkar, stafræn fyrirskóla, hugsa ykkur, við farið í háskóla, 4 ár, og frá einu sem þeim fáið er A4 blað, útprentað, út með viðskiptagráðu eða tölvunarfræðagráðu. Svo ferðu með þetta í fyrirtæki og fyrirtæki ræður þig, við dekkt meir því. En hvað ef þetta væri bara stafrænt? Allt sem hún gerir, ef þú horfir á TED fyrirlestur, þá ferði það í gagnagrunnin, ef þú tekur þetta námskeið, þetta stuttanámskeið hér, þessi fyrirlestur hér, geti hann ekki farið í félagsskrána ykkar? Þannig að það er ekkit A4 blað lengur. Þannig að þegar eitthvað fyrirtæki er að leita sér að manneskju til að koma í vinnu, þá bara getur þessi algoritmin tala við hinn algoritman eða gervigreind og bara komast að þeirra hér þetta er manneska þú út að leita. Og þetta þýðir það að háskólar er náttúrulega stöður í þróun, þau þurfa að endur skoða sig og það vinnum við sjá næstu árum og það verður gaman að fylgjast með því. Framtíðin síðan, bara í lokin, ég held að snjallsíminn, hann fer inn í gleru, hann fer inn í eitthvað annað og fer bara út úr forminu og verður einhvers konar einkarítar okkar, personal digital assistant, sér allt saman í okkar lífi og við getum í gánan sverið og við getum með sér að búið til svona deepfake mynd af einkarítarunum okkar af hérna, þannig að það er bara vídeo og þú getur tala við einkarítarinn sem sér þig, þitt líf og hann lærir síðan inn á þig, þetta er náttúrulega bara gervigreind sem hann lærir inn á þig, þannig að ég held að þetta sé eitthvað sem að menn eru að fara að reyna að gera. Og svo þurfum við náttúrulega fjármálar ágefa sem veit allt fjármálin okkar og getur sagt okkur hvernig við hafa þeim, tískur ágjafar, mann er veitin ágjaf því og svo heilsur ágjafar sem getur sagt til svona næringafræði og ýmislegt svoleiðis. Það var hérna, það var saga sem ég las, það var hérna þegar íþróttafréttamaður kom og heimsótti Ronaldo, hérna fótboltakappann, á bráunum í brún þegar hann kom heim til hans af því að hafa með svo mikið staff. Ronaldo er fyrirtæki, hann er bara með næringafræðin kokki og svo framveg. Þannig að kannski fáum við þetta því við erum gefna að gera þetta eins og hann. Kannski fáum við þetta í gervigreind, alla þess að aðstoða menn okkar. Og þarna geti deepfake nýst sem er þá bara að búa til vídeo af mannesku sem að þú talar við. Ok, þannig ég ætla að enda þessu, svo getum við tekið umræður. Hans Rosling. Þegar hlutinir eru að batna, þá heyrir við ekkert það. Þetta veldur kerfislegri, lægri neikvænum veröldunar sem við búum í og það er mjög stressandi. Þannig að heimurinn er miklu betri enn við höldum og hann er líka að batna. Og þá held ég að ég sé búinn og nú myndi ég vilja bara bjóða okkur nokkra mínútur á eða menn hafa athugasemdir eða spurningar eða einhverjar fleiri umræðum sem við getum tekið. Það er hérna spurning frá Gunnari Þór. Hann spyrir að borgarlínan ekki úrelt fyrirbrigði og ætti að hugsa mú nýtt. Þetta er rosalega góð spurning. Þetta er eins og að rosalega pólitísk spurning. Og það er jarðspurningusvæði sem ég veit ekki, vil ekki fara inn á. En það er þannig, einhvað síður, að þau voru að plana borgarskipulag 20-30 ár fram í tímann, þá ætti maður svolítið að huga að hvernig tækni verður eftir 20-30 ár og að mörguleiti finnst ef þú þarf að leysa vandamálið að koma óbáslega miklum fjölda af fólki frá einum stað yfir á annan, þá hefur hingað til þurft almenningssamgöngur sem að taka marga. Þá er það að leysa vandamálið mass transit vandamálið. Einkabílinn hann skalast svo illa í borgun. Það er bara staðreynd. Það er engin pólitík þar. Hann skalast mjög illa. Og ef þú breikkar göðunar þá bara
sjá menn tækifæri, heyrðu, wow, maður, heyrðu, ég er miklu fljótari í vinnuna. Þá fara allir að keyra, fólk flytur með við samgönguna líka, þannig að ef þú býrð til dæmis ákveðnu svæði og svo er búið að breikka veginn, þá bara flytur eitthvað annað þegar þú stutt að fara í vinnuna. Þannig að þetta er svo, einkabíllinn hann á erfitt með að skalast, þess vegna hafa menn lagt áherslu á það sem við köllum mass transit, að koma sem flestum milli stað. En til að svara spurningum, þá held ég líka að það sé óbúslega mikið að öðrum tækifærum, eins og til dæmis í hérna, sem að menn er að þróa, að þetta er bara komið svo stutt og auðvitað þurfum við einhvern strætó inn í borgum til þess að koma að þangað til. Ég myndi það ekki segja að veitum að leggja teina vegna þess að við höfum tölvusjón núna og teina þeir eru svolítið erfið að breyta, betra að hafa það virtual teina, eitthvað svoleiðis. En það er að koma fleiri mátar eins og til dæmis drónanir og undirgöngunir sem segja, en borgarlínan, ég veit það ekki með hana. Fleiri spurningar úr sal? Þú myndist á, hérna, Ólafur Andri, þú myndist á gig-hagkerfi, minnst það mjög áhugavert. Það hlýtur að vera að um leið þú kem eitthvað svoleiðis þróast og verður stærra, að þá koma hliðargreinar. Þetta með strax í hug skilur við fjártækni og eitthvað slíkt. Þegar að breytingin verður, eða þegar breytingin er svona stór, þá verður að fylgja einhverja hliðargreinar. Ertu ekki sammála því og hvernig sérðu það fyrir þér? Algjörlega. Skatturinn, skilurðu, hvernig á ég að fá borgað og allt þetta? Algjörlega, sko, þetta er nákvæmlega það sem hefur gerst og horfir að umbæðingarna, þá kemur einhver nýtækni, hún breytir öllu þarna, en síðan koma svona jaðar aukaverkanir út frá því sem að engum datt í hug þegar það voru að spá í þetta. Og ég sé alveg fyrir mér, sko, að það muni komið hugbúnað þjónustu sem sjá gig hagkerfið. Það er að segja að þú ræður þetta hjá einhverjum hugbúnaði, þjónustu, sko, skíðaþjónustu sem er einhver fyrirtækir á bakvið. Ég ræði með það, ég hef þetta á mánuði og það sem þeir getur gert líka er svona minnist á fjártækni og fjármála þjónustu. Vandamáli það er að það vera verktæki er það og ég upplifa það. Þú færðu vinnu fyrir eitthvað fyrirtæki í viku, minna ég er að halda síðan fyrirlestur, það tek eitthvað fyrir það pílilíði. Og svo sendur þú reikninga sem er vesinn og síðan líða vikur og mánuðir. Ég þarf að borga reikningan um mánaðamótin en allir þeir sem hafa verið verktæki þekkja þetta, þessi hark. En hvað ef að ég verktæki hjá einhverju hugbúnaði, einhverju þjónustu og launin fara það, reikningarnir fara út, fara inn þarna og borga mér síðan út. Svo ef að ég fæ ekkert borgað einn mánuðin þá hérna, borga þeir það bara. Þar sé að það er bara séð að ég fæ alltaf sami í hverju mánuð. Þetta er ein hugmynd, ég veit ekki, þetta er viðskiptatækifæri. Akkurat. Akkurat. Heldur þessi fleiri spurningar úr sal? Eins og kom fram hérna í byrjun fundar, þá var fundurinn tekin upp. Þannig að þeir sem vilja hlusta aftur eða taka fyrir lestun og klippa niður í góða bíómynd, þá er það, neða, jók. Þetta var rosalega áhugavert. Mér langar til að þakka þér kærlega fyrir, Ólafur Andri. Virkilega, það er að detta hérna inn skilabó, áhugavert, óhugnalegt, allt í bland. Mjög áhugavert. Kærar, þakki fyrir þinn tíma. Ég þakka fyrir mig. Bless.